So Marc, gees du am Summer an d'Vakanz? Jo, ech fueren a Frankräich bei meng Grousselteren. An du, Nathalie? Ech ginn och a Frankräich. Wou gees du dann? Ech fuere fir 3 Wochen op d'Côte d'Azur. Ah flott, ech gi mat menger Famill am Juli op Paräis an am August fuere mir och op d'Côte. Wat maacht Dir dann zu Paräis? Fir d'éischt gi mir den Äiffeltuerm kucken an da gi mir op alle Fall an de Louvre. Mir gi gär vill Saache kucken. Ech ginn net gär an eng Stad an d'Vakanz, ech gi gär op d'Plage. Wat méchs du dann an der Vakanz? Ech ginn an d'Mier schwammen, ech surfen an ech spille Beachvolleyball. A wat méchs du owes? Owes ginn ech an e Restaurant iessen oder eppes drénken. Heiansdo ginn ech och an d'Disco. Ech gi guer net gär eraus. Dat geet och net mat de Kanner. Mir gi gär an de Kino oder an den Theater. Da wënschen ech iech eng schéi Vakanz. Merci, dir och. Vill Spaass. Merci gläichfalls.